Panıya Troyerodiţa ikonasının kopiyası, angısı verilecek Çadır-Lunga monastırına, yazılıydı Serbiyada Hilandar monastırında, Afon bayırında. Finansladı ikonanın yazılmasını Moldovanın yaşayanı Valeriy Efimov. İkonayı monastırä baaşlamak olayını hazırladı Aydar küüyün yaşayanı Valeriy Kapsamun kafadarının. Baaşlayaceklar ikonayı pazar günü, orak ayın 24-ündä. Pazara gelsin insan yarım 5-ä. Biz getirecez ikonayı girärkän Çadır kasabasına. Orada verilecek igumenä, bizim bobalar geleceklär oraya, vladıka, da orada uje biz verecez, baaşlayacez o ikonayı, da o kalacek heptenä orada. Olaylar, angıları andırdılar Panıyanın Troyerodiţa ikonasını, çekilerlär taa 8-inci asirdän. O vakıtlar, açan güreşärdilär insannarlan, kimdä vardı ikona. Lev İsavr imperatorun askercileri gezärdilär pravoslav yaşayannarın evlerindä, bakardılar ikonaları, alıp yakardılar onnarı, insannarı da zeetlärdilär hem öldürärdilär. Sebep ondaydı, ani erdeki halifanın ilk ministrusuydu, angısı pravoslavdı, bogoslovdu İoan Damaskin. Biz savaştık benim dostumnan Kişinövdan, biz ondan bölä çok kino çıkardık Afon için. Onda da oldu исцеление даже o ikonadan. İkonayı baaşlayacez Çadırın monastırına. O ikonanın adı Troyerodiţa, bütün dünnedä bilerlär onu, ani onda nicä üç kol, Ayoz İoan Damaskin ondan kabletti büük yardım o ikonadan, alıştı da o için ölä koydu adını. İoan Damaskin ondan sora, nicä alıştı Panıyaya dua ederäk, gitti ayozlanmış Savanın monastırına, neredä oldu inok. Hep burayı o getirdi ikonayı. Anmaa deyni alışmayı o yapıştırdı ikonanın aşaasına saa elin resimini, angısı yapılıydı gümüştän. Bundan sora o yazılêr bu ayozlu Simonun herbir ikonasında, angısı kabletti Troyerodiţa adını. İkona bulundu monastırda 8-inci asirädän. Ondan sora, nicä türklär girdilär Serbiyaya, pravoslav insannar istedilär onu korumaa, da baalayıp eşää, kolverdilär hayvan kendisi gitsin. Paalı ikonaylan o etişti Afon bayırına da durgundu Hilandar monastırın tokatların önündä. Erli inoklar kablettilär onu nicä bir büük baaşış, da o erdä, neredä o durgundu, her yıl dolaylarlar kruçalarlan. Gagauziyaya ikonanın baaşlamasından sora o hep bulunacek Dmitriy Solunskiy monastırında. Da herbir insanın olacek kolaylıı gelip dua etmää onun önündä. İlk ona dua ederlär türlü hastalıklardan, maasuz baalı ellärlän hem ayaklarlan. Troyerodiţa ikonası koruyêr insannarı, angıları zanaatlanêrlar yaratma hem iinä işinnän. Maasuz onu sayêrlar resimcilär hem ikonaları yazannar. Ona danışêrlar korumaa deyni ayleyi. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.